Ya Bang None, tuh gue dapat kiriman ya, dari rumah makan Betawi, Bang Yus. Tuh, ada soto Betawi, ada ayam sambal hijau, ayam serundeng. Nah, ini ayam sambal setan. Tuh, mantap. Kepoin dulu Anda, eh? Di apa? Di Facebooknya, di IG-nya Rumah Makan Betawi Bang Yus. Tuh, alamatnya Jalan Menteng Atas, Gang 7. Nyobain ah. Wah, bukan main nih. Hah, ini baru namanya soto Betawi nih. Tuh, lihat. Dagingnya gede-gede. Wah, mantep, mantep. Ah, gue mau nyobain. Oh, pakai jeruk dulu nih yang enak. Ini soto nih yang gue demen nih. Dagingnya banyak. Macem-macem. Bumbunya berasa bener. Bukan main dah. Wih, mantep gak tuh? Daging mulu, dagingnya gede-gede lagi. Keren, soto Betawi. Gue pengen nyobain ini padahal ini ayam sambal hijau, ada ayam serundeng. Ada 30 detik.